Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туннэ ми кутскиськом выль удмурт шоу адӟытонмес. Эфирын мон, Владимир Вахрушев. Нош шоумы нимаське «Гондыр пель». Нош кин туннэ лыктӥз ми доры куное? Озьыен, учкелэ. Ми дорын куноын Денис Максимов. Ойдолэ солы шабом, туж зол. Ӟечбуресь. Со сяна ми дорын куноын Александр Токарев. Всё нормально. Но шоумес чебергес карон понна ми ӧтимы, конечно же, Альбина Беспаловаез. Эшъёс, дыр куспын ми тӥледын тодматскыса вуттом али, но валэктыны кулэ, мар ми туннэ каром та шоуамы. Мон тодӥсько, тӥ ваньды кӧня ке но быгатӥськоды кырӟаны. Кӧня ке но герӟаськемын, кызьы ке но герӟаськемын кырӟанъёсын, и туннэ ми адӟом, макем тӥ усто тодӥськоды удмурт эстрадаез, удмурт фольклорез но удмурт кырӟанъёсты. Шоумес азьланьтон понна милемлы кулэ луоз быръыны крезьгуро инструментъёс. Раз крезьгуро шоу, учкелэ, али луоз туж тунсыко магия. Одӥг, кык, куинь. Оп! Озьыен, эшъёс. О-о-о! Чудеса и не только. Тӥледлы али быръыны кулэ, кыӵе крезьгуро арбериен тӥ туннэ возьматоды асьтэлэсь шонер валэктонъёстэс. Мон гырлыен. Тон гырлыен. Так, басьты. Тон быръиськод тазэ, да? А кин со, ма соин кароно, кызьы? Озьы, да? Со туж... А соин шулано? Аспӧртэмлыко арбери, таиз шулан. Шула тон. Нет, азьло. Мынам дуры буям шула. Кышномурт басьтоз. Ну, Альбина, кудзэ быръиськод? Созэ. Тазэ быръиськод, да? Так. Таиз перспективныйгес. Трыч-трач, трыч-трач карод, нош Денислы сюре шулан. Денис, кутод-а? Да, давай. Так, блин. Басьты. Нормально. Нормально, да? Озьыен, Дэбесысь, Байгурезь йылысь самой усто уӵы пияш Денис Максимов. Эшшо одӥг пол чабиськом, эшъёс. Ойдолэ ми выжом али нырысетӥ раунд борды. Гондыр пель. Тӥледлы возьматэмын луоз тани татын, мониторын, туж чебер суред. Отын, со суредын, пӧртэм-пӧртэм луозы темаос. Со темаосты тӥ быръиськоды, но со котькуд темаын вить пӧртэм юан, шуг-секытэзъя люкемын. Озьыен, вань 100 балл, 100 баллъем юан, но вань 400 баллъем юан. Соответственно, 400 баллэн луоз секытгес. Тӥ кулэ луоды али быръыны, кудзэ, кыӵе юанлы тӥ точно быгатоды валэктон сётыны. Озьыен, самой возьдаськись, самой кепырась милям участник туннэ Альбина Беспалова, соин ик мон сётӥсько солы кыл. Альбина Беспалова, тон кутскиськод туннэ милесьтым шоумес. Озьыен, эшъёс, учкиськом милесьтым экранмес. Сётэмын тӥледлы тема: фольклор, ретро, 2000-тӥ аръёс, арган куара, эстрада кырӟанъёс. Альбина, кыӵе темаез тон быръиськод? Фольклор, ретро, 2000-тӥ аръёс яке арган куара? Давайте арган куара 400. О, Альбиночка, тон яратӥськод зол шудыны, да? Хорошо. Самой дуно юан арган куараысь. Тодоз медам Альбинамы та юанлы валэктонэз? Кылзӥськом, эшъёс. Озьыен, эшъёс, куинь, ньыль, крезьгур. Стоп. Сётӥз куаразэ нырысь ик Александр Токарев. Тынад сётэмын крезьгуро инструментэ. Со нимысьтыз звуковой сигнал, Альбиночка. Тон соин жильыр-жильыр сётыны кулэ. Озьыен, Александр Токарев вал нырысетӥез. Кин кырӟа? Альбина Беспалова. Нош кырӟанэз? «Жингрес куараен», куараен, кызьы ке но тӥни озьы. Кызьы, кызьы, кызьы? Жингрес куараенэд, на-на-на, ин тодаз. На-на-на-най. Отчы-татчы тон монэ нуллылы. Шонер, шонер. Вот таиз версия мыным тужгес но зол кельше и, эшъёс. Конечно, «Жингрес куараеныз», Саша, со вал Альбина Беспалова. Чабиськом, эшъёс, нырысетӥ юан шонер валэктонэн быриз. Так, озьыен. Саша, раз тон сётӥд... А, за 300. А, арган куара, эстрада за 300. Озьыен, нырысетӥез всё-таки вал Александр Токарев. Саша, сейчас. Кин кырӟа? Влад Андреев кырӟа. Так, допустим. Най, най, най. Ну, сейчас, сыӵе нимыз Влад Андреевлэн ӧвӧл. Влад Андреевлэн кырӟанэз. Так, допустим. А кыӵе кырӟан? Озьыен, дыр ортчиз, Александр. Кыкетӥез вал милям Альбина Беспалова. Тӥ ванен? Тӥ ванен Влад Андреев? Влад Андреев, тӥ ванен, озьы малпаськод-а? Да. Озьыен, ойдолэ ЭВМ-мылы вазиськом, учком, кыӵе медам шонер валэктон. Тӥ ванен туннэ шоно шудогес. Конечно, эшъёс, тӥ ванен мон туннэ шоно шудогес, малы ке шуоно мыным вань кинэн шудыны. Озьыен, Альбиночка, тон тодӥд та юанлы валэктонэз, кыӵе темаез быръиськод но кыӵе кырӟанэз? Давай добьём уже 200. Давай, за 200. Арган куара, эстрада, 200. Так. Мон сётӥ ини, мар-а? А, тон сётӥд, да? А мар тон? Мед кылоз ини. Мемие, мемие, Алёна Тимерханова. Алёна Тимерханова мемие. Тон точно? Дась. Мон уг тодӥськы одӥг кырӟанэз но. Озьыен, ойдолэ учком али шонер валэктонэз. Мемие, конечно же, Алёна Тимерханова, эшъёс, чабиськом Альбиналы. Так, ну и раз быръим та темаез, басьтӥськом уже йылаз-пумаз, нырысетӥ юан. Кин кырӟа? Так, эшъёс. Денис, Альбина дась сётыны аслэсьтыз. А, мон тодӥсько. А, тон тодӥськод, да? Альбина, тон дась сётыны? О, уг сёты, да? Альбина уг сёты, шуиз соин ик. Альбина, кин кырӟа та кырӟанэз? Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос, Анисимов. Анисимов, да? А, Николай, не, да? Денис, Николай. Озьыен, эшъёс, шонер валэктон экранын, и со тӧдьы кызьпуос. Конечно же, Коля Анисимов. Арган куара, эстрада тема милям быдэсак йылаз-пумаз вуиз, кудзэ тӥ быръёды табере? Фольклор, 400. Фольклор 400-ен. Ой-ой-ой, татын луоз али кылзӥськоно золгес. Соин ик пельдэсак карелэ, Денис, таиз тынад юан луоз максимально тодмо. Мон уверен. Давай, давай, давай. Озьыен, кошким. Денис, чапак дыр вуиз али ответ сётыны, итак, со. А малы мон-то? А кин но? Тынад шулан самой фольклорной арбери. Реально? Конечно. Тон шултӥд? Со шулан. А, со шулан. Шонер? И шонер валэктон кыӵе малпаськод? Танок или Италмас? Танок яке Италмас, но кудзэ ке быръы одӥгзэ. Италмас. Италмас малпаськод, да? Озьыен, мон малпасько. Денис, тон кыӵе малпаськод? Танок. Танок малпаськод, да? Ёлки-палки. Поняли, поняли. Со вал Италмас ансамбль, «Ялыке, ялыке». Но озьыен, Альбиночка, раз тон чуть-чуть ке но тодӥд, азьланьтӥськом, кудзэ быръёд? Давайте 2000-тӥ аръёсты, 400. 2000-тӥ аръёс, 400. Озьыен, кырӟан, кошким. Так, шыпыт. Кыӵе со кырӟан вал? Интересный кырӟан. Так, интересный кырӟан. Нормально. Тужгес ик. А мар, мар мон этот, мар каверзэ сётӥськод? О-о. Не подсказывайте. Вить, ньыль, вить, кык, одӥг. Александр? Со кырӟа Иван Котельников. Так, тау бадӟым, дальше Альбина валэктэ. Чушъялова, «Кыӵе чебер вылэм улон». Итак, шонер валэктон экранын. Альбиночка, молодец, конечно же. Мон... Со тодэ коллегаослэсь соиз. Ну, Чушъялова Настяен со кырӟаса ӧз вутты ветлыса, но озьы ке но. Но тодмо. Быдэс нылпи дыръёссэ. Шундыкар. Шундыкар дыръёссэ ортчытӥз Альбинамы Чушъялова Настяен ӵош. Азьланьтӥськом, Альбиночка, быръы. 400. Ретро 400. Всё, тодӥсько та. Мон тае тодӥсько, честно. Остэ, быри, Денис, Денис, давай. Сейчас дослушаем. Малпасько, синкылимы милям потоз, тае кылзӥм ке йылаз-пумаз. Денис, кин кырӟа тае? Со этот, Кин со? Уг тодӥськы. Ой, шудо егит дыр-а со? Так, кин кырӟа? Блин, не помню нимзэ. Блин, вспоминай. Первый буквазэ вералэ. Со Бабиноысь артист. Тау. Кытын со Бабино? Со Дэри ёросын улэ. Кин? Пӧяськод тон, со не со. Бабиноысь нырысетӥ букваез но тупа солэн. Бекманов. О, итак, ӧтёз. Со мынам яратоно кырӟанэ. Озьыен, нырысетӥ баллзэ басьтэ туннэ милямлы 400 татын. Денис, озьыен, азьланьтӥськом, эшъёс. Ретро 300 быръиськом. Ретро 300. Так, эшъёс, татын мон ӧй вутты адӟыса, кин вал нырысетӥез. Вар кулэ, вар. Альбина яке Саша? А, ну, конечно, Виолетта кышноез вал, куке но ярам. Мар-о мынам, это, тӥни со мар-о? Итак, Александр, кырӟа. 3 секунды. 3. Считай. Вить. 300. 300 отын. Ньыль. Куинь. Шур бызе, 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 ву шукыръяське. Шукыръяське, тапак озьы, да, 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 да. Малы бен мынам сюлмы сокем. Ох, блин, наконец-то всё, шабисько. Ёкалэмэнэ. Ура! Денис, тон ӟечок. Кыкетӥосыз милям пыриськисьёсмы уже тросгес балл басьтӥзы ни, соин ик азьланьтӥськом и сётӥсько тыныд эшшо луонлык басьтыны. Давай, давай, давай. Мон, значит, адӟисько уже татын юанъёс, но быръисько фольклор ретро 200. Так фольклор яке ретро? Ретро. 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 Ретро 200. Яке тон репро. Тодӥсько. Точно тодӥськод? Точно тодӥськод, да? Да. Клянёшься? Да. Давай. 1000 сётӥсько. Давай. Ну, тодӥсько. Не, тодӥсько, просто мон тодӥсько этот. Альбиночка, итак, кин кырӟа та кырӟанэз? Та кырӟанэн мон будэмын, кырӟаса сое. Мон но сое кырӟаса будэмын. Уткина со, ой, малы, малы. Со Уткина, ой, малы, малы. Денис, верасал ке вазенгес, тон басьтысал 200 балл, но 200 балл кошке, пожалуйста, Альбиналы. Озьыен, шонер, ой, малы, Уткина. Ну, тросэз тодо, Кияса палан кызьы Альбина Беспалова будӥз та кырӟанэн сцена вылын. Та кырӟанэз кырӟаса но, озьы ке но, Альбиночка, ойдо азьланьтом. 200 аръёс, 300. 2000-тӥ аръёс, 300. Давай, тай, тод ни. Тодӥськод-а? Давай. Кытысь сыӵе выводъёс лэсьтэмын? Та туж тодмо. Так, озьыен, Александр, кин со? Плотникова. Кыӵе кырӟан? Яратӥ мон тонэ. Конечно же! Плотникова, «Яратӥ мон тонэ». Чапак озьы вераз вал Александр Токарев, куке лэсьтӥз признание Виолеттаезлы. Озьы, шонер. Озьы карид-а? Озьы. Плотникова кырӟаз-а? Озьыен, азьланьтӥськом, Александр, тон шонер валэктон сётӥд, быръы кудзэ ке. Этот, 2000-тӥ, 200. 2000-тӥ, 200, итак, юан. Денис, давай, дась-а? Давай. Денис! Чё, уг тодӥськы мон. Ма, чынзэ-а? Чынзэ, зэмзэ. Зэмзэ? Да, да. Я, кудо, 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 кудо? Мон вал. А, тон вал, да? Ӟичыпи Загребин. Ӟичыпи Загребин, Денис. Малы мон сое тодыны кулэ? Азьланьтӥськом, Альбина, раз тон тодӥд, быръы кудзэ ке но юанэз. Денис, таиз тон понна фольклор. Да, мон вообще ваньзэ тодӥсько татын. Зэм. Денис, быдэс зал тон понна шумпотэ, малы ке шуоно, кин со? Кос-Дукес! И кырӟан? Уг тодӥськы. Куно пумитан гур, да, или келян гур? Так, «Куно пумитан гур» вань сыӵе кырӟанзы но ӧвӧл. Ӧвӧл. Эшшо одӥг луонлык сётӥсько на. Нырысетӥ буквазэ. Ну, «Куно пумитан гур» одӥг кадь букваез. А, одӥг кадь букваез? Куно келян гур, да. Куно келян гур? Куно келян гур. И со, конечно же, ӧвӧл шонер. Так. Ой, извините. Так. Кос-Дукес, кыӵе ке кырӟан. А, нормально. Куинь, кык, одӥг. Итак, шонер валэктон экранын. Котырес, а малы котырес? Таиз кырӟан ӧй вал кассетаосын. Таиз кырӟан ӧй вал CD-плееръёсын. Уже выль. Тон тае смартфон пыр. Мон сое ӧй кылзылы ни разу в жизни. Со, по-моему, мынам гуртысьтым кырӟан. Просто мон тодӥсько Кос-Дукесэз. Кос-Дукес, респект. Давай, таиз тоже тон понна. Тоже, да, мон понна? Конечно. Поехали. Итак. Сейчас, сейчас, эн дыртэ. Ми кӧня ке чаем, кӧня кариськом, но шонер валэктонзэ али вералоз милемлы кин? Альбина. Чибория, та Чибория. Кин кырӟа? Даша Туръялэз. Ӧвӧл, тае кырӟало дыр кин ке но, Айкай, например. Итак, шонер валэктон. Айкай, «Чибория». Адӟиськод-а? Альбиночка. Кореецъёс кызьы кырӟало? Давайте. Да. Киа Рио, Киа Рио. Озьыен, Киа Риоен вуымтэ Альбинамы басьты аслыд кык ке но юан. 2100. 2000-тӥ аръёс сюэн. Тазэ точно тодӥськод, Денис. Давай. А, давай, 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 давай. Давай. Мон тодӥсько сое, опять же. Ну? Просто уг тодӥськы, кин. Кин шонер валэктон сётоз, Альбиночка, мон кылӥ. Вот Эркишев-то. Да. Так со же Эркишев Анатолий. Бон. Красавчик. Да. Тодыса тодытэк-а, наверно? Шонер ӧвӧл. Ӧвӧл-а? Кыӵе тодыса тодытэк-а? Вот я говорю. Думаю, чем ну, кудӥз, кудӥз, кудӥз? Да, щас. Эркишев, вить. Нюлэс. Да. Кык. Со отын, это, одӥг. Рельса вылын. Итак, всё. Альбиночка, тыныд уг кошкы та 100 балл. Кин но? Нюлэсо. Озьы. Это отын. Палэсо. Эркишев нюлэсо. Мар со нюлэскын каре-то? Губи бича, мар-а? Емыш. Емыш бича, да? Емыш. Нюлэс. Толя, мар тон кариськод? Нюлэс кушын, нюлэс кушын. Итак, шонер валэктон, эшъёс, экран вылын. Учкиськом но, кин. Яратон, яратон со. Толя Эркишев, яратон, яратон со ӧвӧл. Я монэ тон исаськод. Да, блин. Эшъёс. Прости. Тӥ вал туж матын, но нокуды но ӧд тодэ. Озьыен, кык юан кылиз, давайте азьланьтӥськом, кудзэ быръиськоды? Ретро быръе, ретро. Ретро, давайте. Ретро, давай ретро, сюэн. Эн учке мон шоры. Итак, Саша вал нырысетӥез, Саша. Мемие, Образцова, но... Образцова, но? Но или Кириллов. Ну, Образцова, но Кириллов. Мемие. Мемие, малы... Ну-ка, давай, давай, давай. Малы син, малы йырси но пурысьтам, мемие. Конечно, кырӟа. Конечно, вань. Тома. Отдельно кильчабонъёс Александр Токаревлы. Ура, блин. Но, Саша, тон вообще лесом кошкиськод. Альбиночка, давай. Тулыс сяська ӝужаку, Ганьков. Да, Ганьков, конечно же, классика. Ганьков ми доры ветлэ вал выступать карыны деревнямы прямо и кырӟа вал. И солэн вал футболка «Тӧдьы», и тыбыраз гожтэмын вал Ганьков. Вот это времена. И солэн кырӟан вань Лиза сярысь. И этот, и милям вал деревняын одӥг гинэ Лиза, и весь со возьдаське вал, куке со кырӟанэз кырӟа вал. Лизаос вань-а, типа, со такая: «А, да, мон вань, да». И пыр одӥг Лизалы кырӟа вал со кырӟанэз. Вообще, вообще прикольно. Каждый арысь аре. Да, вообще прикольно. Вот жаль, Денис понна нокин но кырӟанэз гожтэ, да ведь? Да. Соин ик, Денис, тынад ваньмыз азьланяз, тон ачид аслыд но туж чебер кырӟан быгатод гожтыны. Я, тау. Озьыен, Альбиночка, азьланьтӥськом, берпуметӥ юан. Фольклор, стоп. Да ну! Да. Так. Ого, вот это выбор. Мынам но укно улам. Сяськаяське. Опять сяська. Си. Гроб. Сирок шуысал ке, соку мон тонэ валасал, но жаляса верано, татын. Альбиночка, кыӵе кырӟан? Сирень. Сирень. Кин кырӟа? Вот туг валасько, уг тодӥськы. Сирень шуо? А сирень удмурт сямен сирень, да? А. Пусть это будет какая-то, не знаю, Уткина. Уткина. Луысал дыр шонер, но татын шонертэм. Таиз кырӟасьёсмы милям интыясько УдГУын. Ёлки-палки, мон тодӥсько. Это Чипчирган, значит, да. Озьыен, шонер валэктон, Чипчирган, конечно же, «Сирень», эшъёс, чабиськом! Ура, Чипчирган, ура! И таин милям нырысетӥ раундмы йылаз-пумаз вуиз, нош ик ӟырдыт кильчабонъёс. Та вал нырысетӥ раунд гинэ. И милям кыкетӥ раунд. Кыкетӥ раунд. Крезьгур со туж тунсыко, аспӧртэмлыко, мон шуысал, искусство, кудӥз быгатэ чебер картинкаез кылъёсы берыктыны но крезьгуре берыктыны. Нош ми туала технологиосты уже кутыса эскеримы крезьгурысь берыктыны суредэ. Тӥледлы али кулэ луоз суред шоры учкыса тодыны, кыӵе медам крезьгур ватэмын суредын. Татын тӥ басьтоды 100 балл котькуд юан понна, соин ик шудонмы азьланьтӥське. Денис, тон быгатӥськод потыны нырысетӥ интые. Нейросеть тодэ ваньзэ, удмурт кылэз но со туж умой, туж ӟеч берыктэ, оказывается. Кстати, нейросеть гожтӥз вал кырӟан в моём стиле. Сӥльё вообще тот ещё. Сӥльё. Да. Азьланьтӥськом, кыкетӥ раунд. Учкиськом, нырысетӥ юан. О! Со, значит, «Чупалляй, вералляй». Так, а кин кырӟа? Алина Антонова, вот Андрей. Алина Антонова, «Чупалляй, вералляй». Вот так вот, пожалуйста. Мон же шуисько, таиз раунд максимально тон понна. Денис Максимов, максимальный парень. Озьыен. Мон ӧй вала. Итак, кошким. Кин медам со? Поздукез как будто. Так. Значит, со поздукез. Так, поздукез, допустим. Да, вот так вот. И со получается. Ну, тӥ ини уг учкы. Соиз, значит, Тихонова, хорошо, соиз Сильвестрова или этот, Леонтьева. Молодец. А соиз Жени. Тон тодӥськод ваньзэсты, кин дукесэ пыре, но со шонертэм валэктон. Альбиночка, кин, кыӵе юан? Уг тодӥськы, может, а, так, мон тодӥсько. Малы со. Так, хорошо, туж матын. А кин кырӟасез? Эркишев. Альбиночка, тон 200 балл басьтӥськод, всё. Озьыен, Альбиналы нимысьтыз кичабонъёс, со шонер валэктон сётӥз, конечно же. Озьыен, азьланьтӥськом, ньылетӥ юан. Кин медам ватэмын татын? О! Значит, со Иван Белослудцев, «Сьӧдочкиме поныса». Конечно же, со Иван Белослудцев. Таиз вал туж капчи юан. Озьы шонер. Азьланьтӥськом, кин медам тодоз витетӥ юанэз. Тазэ точно тодыны кулэ ваньды. Итак. Так, подожди, нырысь куара сётоно, Саша. Да, мон валасько, тынад куараед бадӟым шуса, но Альбина шонер кариз. Альбина, кин со? Загребин, «Арганме кутыса». Итак, шонер валэктон. Конечно, со Дима Загребин, легенда, мон шуысал. Озьыен, кин медам ватэмын таиз кырӟанын? Итак, ого! Вот таӵе юан, инсьӧр, ӝуась кизилиос, ӝуась, ӝуаса васько инбаметӥ. Итак. Со Корнева, но шонер пол. Так. Ӝуало, вот это вот. Ӝуало кырӟан. Итак, шонер валэктон. Ӝуало но бергало, пеймыт инын. Конечно, Денисочка, конечно, молодец. Адӟиське, макем зол будэ егит пияш милям шоуын. Адӟиськоды, кыӵе визьмо со луэ пумен но пумен. Нырысетӥ раундын кӧня ке ӧз гес быгаты, но кыкетӥ раундын прямо усьтӥське максимально. Со постанова мыным веразы. Куинетӥ раундын мар луоз, адӟом ни. Озьыен, азьланьтӥськом, сизьыметӥ юан. Так. О, подождите. Самой зол шуасез но нырысетӥез вал со Денис. Значит, со «Италмас», Николай Анисимов. Николай Анисимов, «Италмас», итак. Но Алёна Тимирханова вот ещё. Тимирханова. Мон малпасько, тон кыкетӥ кырӟасьсэ уд тодӥськы, но озьы ке но со шонер валэктон. Итак. Вот так вот. Вот так вот. Яратоно сяська. Мынам апаелэн со, по-моему, будильниказ сылэ вал. Кыӵе со достал монэ кырӟан, каждый ӵукна. Шӧдӥське, аллергия уже потэ ни, да, ну, да, да. Каждый ӵукна школае султыкумы, ой, «Италмас» ӵукна шудэ, да, блин, малпасько, то педшколае мыноно. Тямысэтӥ юан. Оу. В смысле? Значит, со шонер пол. Блин, а кызьы нимаське вал? Так, кызьы нимаське? Горден. Горден яке кызьы? Палэзен. В смысле? Сьӧдэн. Сьӧдэн но гордэн луэ. Сьӧдэн но гордэн, да? Итак, шонер валэктон кыӵе? В смысле? А чё? Ма верано? Сьӧдэн но гордэн. Шонер валэктонэз. Дак шонер пол, со гордэн. Конечно, сьӧдэн но гордэн буямын. Шонер пол, яратоно кырӟасе мынам. Кельшиз-а кыкетӥ раунд? Эшъёс, тӥледлы кельшиз-а? Ура! Ура! Мыным но туж зол кельшиз. Но ми азьланьтӥськом куинетӥ раунд. Гондыр пель. Нош ми выжиськом куинетӥ раундэ. Али луоз куинетӥ раунд. Эшъёс, али крезьгуро арбериостэс, инструментъёстэс тӥ быгатӥськоды палэнэ поныны, со тӥледлы кулэ уз ни луы татын. Блин, сыӵе яра вал. Али тӥледлы басьтоно луоз асьтэлэсь пелепонъёстэс. Озьыен, ваньмыз валамон, и ми дасесь кутскыны куинетӥ раундмес. Соин ик, эшъёс, макем шаплы валэктон сётӥськоды, огез гинэ шонер ньылез пӧлысь, сокем тросгес балл басьтӥськоды. И татын шапак, Саша. Мон дась. Тон быгатӥськод али нырысетӥ радэ потыны. Валаськод-а? Озьыен, эшъёс, нырысетӥ юан, кошким. Милям бусы маин шулдыр, бусы шорын кызьпу вань. Милям гуртмы маин шулдыр, и ньылетӥ чур. Гуртмы шорын ошмес вань, гуртмы шорын школа вань, гуртамы турмаршрут вань, и гуртамы трос нылъёс вань. Мон тодӥсько, кызьы валэктон сётоз Денис. Блин, конечно, со нылъёс понна сюлмаське, сюлмыз солэн висё. Воштыны уг ни луы. Итак, кыӵе вариант сётӥд, Денис? Мон сётӥ: гуртмы шорын ошмес вань. Ошмес, Альбина? Гуртмы трос нылъёс вань гуртамы. Мон тоже озьы ик, да? Мон тоже. Последнизэ. Последнизэ. Итак, шонер валэктон, ну, конечно же, школа вань. Та ведь Совето Союзысь такмакъёс, эшъёс. А Совето Союзын вал нырысетӥ радын не нылъёс, Денис. Нылъёс вообще ӧй вал соку, шонер. Соку вал только дышетскон, школа но визьнод басьтон. Кыкетӥ такмак. Чия пулэсь ой сяськазэ арлы быдэ бичасько. Нунал быдэ лыдӟисько. Мае медам валтӥсь герой та кырӟанын лыдӟыса пуке вылэм? Мусо туганлэсь гожтэтсэ, яке удмурт газет-журналъёсты, яке Ленин эшлэсь гожтэмъёссэ, яке вотэсысь ӝож иворъёсты. Итак, Саша, кыӵе вариант басьтӥд? Нырысетӥ. Нырысетӥ, мусо туганлэсь гожтэтсэ. Ну, конечно, тынад весь али сюан йырад ай. Нош совето вакытэ егитъёс Ленинлэсь лыдӟо вал гожтэтъёссэ, конечно. Ленин эшлэсь гожтэмъёссэ лыдӟыса пукисько. Озьыен, выжиськом куинетӥ такмак борды. Ой, чебер ке луысал, чебер пилы кошкысал. Ой, гожтэт ке тодысал мон, мар луысал? Институтэ пырысал, инфлюенсер луысал, туганэлы гожтэт гожтысал, комсомолэ пырысал. Мон татын ватсасал на ещё, блогер луысал. Итак, эшъёс, Денис, кыӵе вариант басьтӥд? Воштыны уг-а яра? Уг, уг яра. Институтэ пырысал. Институтэ пырысал, так, ярам. Комсомолэ. Комсомолэ пырысал. Комсомолэ. Комсомолэ пырысал. Наконец-то тӥ Совето Союзлэсь валады, кыӵезэ луонлыксэ. Шонер валэктон, конечно же, комсомолэ пырысал. И кин самой трос? А, Санко Батыр но Альбина. Ӵошен зӥбилям, одӥг мында балл басьтӥды. Вормыны каждыез быгатэ. Эн шугаське, кышноёс, эн ӝожъяське, кышноёс. Кӧт ӝожъёсыз веран понна мар кароно? Вань табере Ленин эш, вань табере женотдел, вань табере психолог, вань табере соцсетьёс. Вань табере Ленин эш. Вань табере Ленин эш. Ми Совет Союзысь. Солидарно. Солидарно. Итак, тоже. Но зэмзэ верано ке, конечно же, вань табере женотдел, эшъёс. Шонер валэктон, женотдел. Да, кӧт ӝожъёсыз веран понна вань табере женотдел. Витетӥ такмак. Малы бӧрдом, малы мӧзмом, туган кошкиз шуыса. Малы бӧрдом, малы мӧзмом. И кыӵе вариант? «Гудыри» газет вань дыръя, ӟеч эшъёсы вань дыръя, яке дышетскеме вань дыръя, яке эшшо туган вань дыръя. Итак, Альбиночка, кыӵе вариант тон басьтӥд? Ӟеч эшъёсы вань дыръя. Ӟеч эшъёсы вань дыръя. Конечно, тынад сюлэмыд котьку но висе эшъёсыд понна, соин ик тон умой малпаськиськод. Денис? «Гудыри» газет вань дыръя. «Гудыри» газет вань дыръя. Гудыртыса кадь вераз но, Саша. Ӟеч эшъёсы вань. Вот сразу адӟиське, эшъёс ке вань, улон шулдыр. Малы тон быръид «Гудыри» газетэз? Малы ке шуоно, эшъёс кошко, дышетскон вунэ. «Гудыри» газет котьку луэ. Эшъёс, гожтӥське, гожтӥське «Гудыри» газетлы. Озьы ке но, Денис шонер валэктон сётӥз: «Гудыри» газет, конечно же. Чынзэ-а? Чынзэ, чынзэ. Зэмзэ, зэмзэ. Озьыен, куатетӥ юан. Куатетӥ юан. Ву дур кузя чечек тэтча, нунал шулдыр чебер ке, чебер нылыд пиез тэрга. Комсомолын ӧвӧл ке, трос коньдоноз ӧвӧл ке, удмурт кылэз уг ке тод, со Алнашысь ӧвӧл ке. Мынам комсомолын ӧвӧл ке. Мынам комсомолын кыкетӥ. Мон кык балл заработал ни. 400 балл тыщи. Так, валэктон: комсомол шуид. Комсомол шуид и комсомол. Комсомол. Шонер валэктон. Ваньзы куиньназы но эшъёсмы сётӥзы шонер валэктон. Чабиськом. Берпуметӥ юан, берпуметӥ такмак, эшъёс. А всё, он проиграл, блин. Лудӵеж поттэм пиоссэ вало кузя уяны. Анай вордэм милемыз мар карыны? Комсомолын луыны. Комсомолын луыны, конечно же, малпало милям егитъёсмы. Нош кыӵе вариантъёс? Кырӟаны, наверное. Учке, учке, соос али серекъяло, комсомол шуса, так, шонер, ну, валэктон. Нош мон али верасько, мон али верасько, шонер валэктон выль улонэз лэсьтыны. Но всё-таки, вае мон лыдӟо милям учкисьёсмылы, кыӵе вал вариантъёс: кырӟаны но вераны, комсомолэ пырыны, нунал лумбы ужаны, выль улонэз лэсьтыны. Али чабо соос, кин быръиз комсомолэ пырыны. И али чабо соос, кин лэсьтӥз шонер быръён. Выль улонэз лэсьтыны, конечно же, выль улонэз лэсьтыны. Ну, ёлки-палки. Комсомол, эшъёс, со вал просто ӧр. Нош комсомол лэсьтэ вал выль улонэз, выль чебер улонэз. Эшъёс, чабиськом! Ура! Али милям туж визьмо компьютермы чоталоз, лыдъялоз но шонер валэктон быръёз. Гондыр пель. И, эшъёс, али тӥ азьын нырысетӥ «Гондыр пель» шоуын милям луоз тодмо вормисьмы. Озьыен, куинетӥ интыын милям туннэ, куинетӥ интыын кин луиз? Санко Батыр, кичабонъёс! Татын пичи гинэ интрига, но интрига туж пичи гинэ, малы ке шуоно, Денис ачиз но туж пичи. Кыкетӥ интыын Денис Максимов. Ну и самой гондыръёслэсь палэнэн ветлӥсь, гондыр вӧзын ноку но улӥсьтэм, малы ке шуоно, гондыр ӧз лёгиськы солэн пель вылаз, Альбина Беспалова басьтэ нырысетӥ интыез, эшъёс. Эшъёс, учке удмуртсэ, кылзэ удмуртсэ. Туннэ тӥ понна «Гондыр пель» удмурт шоу. Таин туннэлы ваньмыз. Тӥ азьын вал мон, Владимир Вахрушев, но мынам куноосы Денис Максимов, Альбина Беспалова но Александр Токарев. Эшшо одӥг пол туж бадӟым тау. Выльысь пумиськытозь.